ውድ የቻናላችን ቤተሰቦች ውድ የመገናኛ ቤተሰብ በሙሉ እነሆ አሁን ሁለተኛው ፓርት ቀጥለናል። 8ኛ ሜሊንግ አድረስ ነው። ኢንኬር ኦፍ አድረስ ላይን 1 ላይን 2 ሲቲ ኢን ዘ ታውን ላይን፣ ከዛ ደግሞ ቀጥሎ ዲስትሪክት ወይም ቀበሌ፣ ካንትሪ፣ ፕሮቪንስ፣ ስቴት፣ ፖስታል ኮድ እና ዚፕ ኮድ ካንትሪ እነዚህ ይጠይቀናል። እንግዲህ አድረሱ በጣም ጠቃሚ ነው። ብንሞላ ባንሞላ ግን ማንዳቶሪ እንዳልሆነ ነው የሚነገረው። 9ኛ ካንትሪ ዌር ዩ ሊቭ ቱዴይ፣ የትኛው ሀገር ነው የምንኖረው ነው ይላል። 10ኛ መሙላት የሚገባን መሰረታዊ ነው። ፎን ኦፕሽናል ነው፣ ይሄም አማራጭ ነው፣ ምንም አይደለም። ኢሜል አድረስ አን ኢሜል አድረስ to which you have direct access and will continue to have direct access through May of the next day. If you check internet status check in May and learn you have been selected, you will later receive follow up email communication from Department of State with detail of immigrant visa enter becomes available. እና ኢሜል ማስገባቱ በጣም ጠቃሚ ነገር ነው። ለምን እንዳጋጣሚ ሆኖ እንደድል ሆኖ አሸናፊ ብንሆን ማለት ነው። እናም የዲፓርትመንት ኦፍ ስቴት ቆንስላ ጽሕፈት ቤት ዲስከስ ያደርገናል በምን በኢሜል አድረሳችን ማለት ነው። ስለዚህ ኢሜል አድረስ በጣም መሙላት አስፈላጊ ነው። አንዳንድ ፎቶ ቤት ውስጥ እና የተለያዩ ቦታ ዲቪ የሚያስሞሉ ኢሜል አድረስ ዶንት ኬር አስፈላጊ ላይሆን ይችላል የሚሉ አሉ። እናንተ ግን ካላችሁ ብታስገቡት ተመራጭ ነው ማለት ነው። በተጨማሪ ደግሞ ግን እዚህ ላይ ምን ይላል ልብ በል። ኖት the Department of State will never send you an email telling you that you have been selected for DV pro አሸንፋችኋል የሚለውን የአሸናፊነታችሁን ብስራት አይነግራችሁም። ኢሜል ሙሉ የምንለው ካሸነፋችሁ በኋላ ለቪዛ ፕሮሰስ ለአንዳንድ ጥያቄዎች ዲፓርትመንት ኦፍ ስቴት ሪች ያደርጋችኋል ኮንታክት ያደርጋችኋል ነው እንጂ አሸንፋችኋል ብሎ በኢሜል አይልክም ማለት ነው። ኢሜል የምንልከው አሁን ባልኩት መሰረት ነው፣ አሁን ላልኩት ጥቅም ነው ማለት ነው። 12ኛ ነጥብ ሃይስት ሌቨል ኦፍ ኤዱኬሽን ዩ ሃቭ አቺቭድ። እሺ ምን አቺቭ አድርገናል ነው 12ኛ ነጥብ። ፕራይመሪ ስኩል ተምረናል ወይ ሳም ሃይ ስኩል ኖ ዲፕሎማ፣ ሃይ ስኩል ዲፕሎማ፣ ቮኬሽናል ስኩል፣ ሳም ዩኒቨርሲቲ ኮርስስ። ሳም ዩኒቨርሲቲ ኮርስ የሚለው እንግዲህ አንደኛ ዓመት፣ ሁለተኛ ዓመት፣ ሶስተኛ ዓመት አቺቭ ሳናደርግስ ግን አንደኛ ዓመት ተምረን ያቋረጥ ነው። እንደዚህ ካለ ሳም ዩኒቨርሲቲ ኮርስ ነው። ዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ደግሞ የዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ተመረጥን ካለን ሳም ግራጁዌት ሌቨል ኮርስስ፣ እነዚህ ሞስት ማስተርስ ዲግሪ፣ ሳም ዶክተራል ሌቨልስ ኮርስ ዶክትሬት ይላል። 13ኛ ካረንት ማሪታል ስታተስ ይላል። አን ሜሪድ ማሪታል የትዳር ሁኔታ ማለት ነው። እንግዲህ አን ሜሪድ ያለ married and my spouse is not US citizen or US lawful permanent resident ይላል። married and my spouse is a US citizen or US LPR ይላል። divorced ይላል። የተፋታ widowed የሞተበት ከዛ ደግሞ legally separated በህግ የተለያየ ማለት ነው። ኢንተር አሁን እነዚህ መሙላት ይጠበቅብናል። ኢንተር the name date birth of gender city town of counter of your spouse and photograph of spouse meeting the same technical spec as your photo። ለምሳሌ ሜሪድ ካልን እንግዲህ የግድ ልጆች ሊኖሩን ይችላሉ ምናልባት። እናም የዛኔ እንጠየቃለን አር ዩ ሜሪድ ስንሞላ አሁን ወልደሃል አልወለድክም የልጆች እነዚህ ነገሮች እንሞላለን። እናም ራሳችን እንደሞላ ነው የነሱ መሙላት ይጠበቃል። failure to list your eligible spouse or listing someone who is not your spouse may make you ineligible as DV principal applicant to the spouse and the children ineligible as DV derivative applicants. You must list your spouse even if you currently are separate from them unless you are legally separate. እና የሚስትና የባልሽ የሚስትህ ስም በህግ ካልተለያየ በስተቀር እዛ አፕሊኬሽኑ ላይ መሙላት ይጠበቅብናል እያለ ነው፣ በህግ እስካልተለያየ ድረስ። ግን በህግ ከተለያያችሁ ግን ሚስትህ ወይ ባልሽ ወደ ዩኤስኤ ሚግሬት ሊያደርግ አይችልም እያለ ነው። እንግዲህ you will not be penalized if you choose to enter the name of spouse from whom you are legally separated. ግን እስራ አይታዘዝባችሁ አትታሰሩም ያለ ነው።
ያለው እንግዲህ if you are not legally separated by court order you must include your spouse even if you plan to be divorced before you apply for the DV process for the DV ይላል እንግዲህ or your spouse does not intend to immigrate ምንም እንኳን ለመፋታት እያሰብን ቢሆንም በአጋራችን ወደ USA የመሄድ ፍላጎት ባይኖራቸውም የነሱን ሊስት መሙላት ይጠበቅብናል እያለን ነው። እስኪ 14ኛ ደግሞ number of children city or town of birth and country of birth for all living unmarried children under 21 years of age እና የልጆቻችን ለምሳሌ ከ21 በታች ያለው እድሜያቸው ስማቸው፣ የተወለዱበት ቀን፣ ጾታ፣ የተወለዱበት ከተማና ሀገር መሙላት ይጠበቅብናል። regardless of whether they are living with you or intend to accompany or follow to join you you should immigrate to the unity እናም ደሎን ደርሶን ወደ አሜሪካ ስንሄድ ይከተሉን አይከተሉን ምንም ሳይገድሸን መሙላት ይጠበቅብናል። እንግዲህ ሳብሚት ኢንዲቪጁዋል ፎቶግራፍ ኦፍ ኢች ችልድረን የልጆቻችሁ እያንዳንዱ ፎቶግራፋቸውን ማስገባት ይጠበቃል። using the same technical specification የሚለው እንግዲህ ቀደም ባልነው ፒክሰል ጂፒጂ በእነዚህ መሰረት መሆን አለበት። be sure to include all living natural children all living children legally adopted by you all living children step children who are unmarried and under age of 21 on the date of your electoral entry ይላል። married children are who are eligible aged 21 or older when you submit your entry are not eligible for DV እናም የተዳሩ ልጆቻችን አሁን በተባለው ብናካትት ኤሊጂብል ወይም ብቁ ላይሆን ይችላል ለዲቪ ፕሮግራም ማለት ነው። እናም በእንደዚህ መልኩ እናያለን ማለት ነው። ሴሌክሽን ኦፍ ኢንትሪስ based on allocation of available visa in each region in the country the Department of State will randomly select individual by computer from among qualified interests ቅድም እንዳልነው እንግዲህ ኳሊፋይድ በጣም ሶፊስቲኬትድ በሆነ ቴክኖሎጂ ነው እንግዲህ አሸናፊዎች የሚመረጡ ራንደምሊ ማለት ነው። እና ኦዲቪ ራንደምሊ ማለት እንግዲህ በቃ ዘፈቀደ ማለት ነው። ከተሰጠው በጣም ኳሊፋይድ ከሆኑ አስገቢዎች አመልካቾች እንግዲህ አሸናፊዎች ይመረጣሉ ማለት ነው። all DV-2026 entrant must go to the entrant static check using confirmation number saved ይላናል። ቅድም አይተነዋል። እና ሳብሚቲንግ ዲጂታል ፎቶግራፍ ሳብሚት ስናደርግ ደግሞ you can take a new digital photograph or scan recent taken with 6 months photograph ስካን ማድረግ እንችላለን ባለፉት 6 ወራት አፕላይ በተደረጉት ካልሆነ ደግሞ ዲጂታል ፎቶግራፍ ዲጂታል ኢሜጅ ዲጂታል ፎቶ አፕላይ ስናስገባ ኢን ከለር መሆን አለበት። ፎከስ must be in color in focus sized such that the head is between 1 inch and 1/3 inches which means 22 mm and 35 mm or 50% 60% of the image total weight height from the bottom of the chin to the top of the head. View the photo composition template for more size requirement details ይላል። እንግዲህ ይሄንን ክሊክ አድርገን ገብተን በዲቪ ስቴት ፕሮግራም .state.gov ማለት ነው taken with last 6 months to reflect your current appearance እንግዲህ ባለፈው 6 ወራት የተባለው እንግዲህ አሁኑ ገጽታችን በደንብ የሚያንጸባርቅ እንዲሆን ነው። taken in front of plain white or off white background በጣም ነጭ በሆነ ባክግራውንድ የተነሳ ነው ፎቶ መሆን አለበት። taken in full scale view directly facing the camera with a neutral facial expression the both eyes open ሁለት አይኖቻችን ክፍት ሆነው ከዛ ኒውትራል ፋሻል ኤክስፕሬሽን ማለት ምንም መሳቅ ወይም ምንም አይነት ኒውትራል መሆን አለብን ማለት ነው። ልንስቅ አይገባም የሆነ ነው መሆን የለብንም ማለት ነው። ኒውትራል መሆን አለብን። taken in clothing that you are normally wear on daily ሁሉ ጊዜ የምንለብሰው ልብስ ለብሰን ነው መነሳት ያለብን።
ዩኒፎርም should not be worn in photo ዩኒፎርም ለብሰን መነሳት የለብንም። do not wear hat or head covering that obscures the hair or hairline የፀጉራችንን ከፈፍ ፀጉራችንን ቅርጽ የሚሸፍን የሚችል ምንም አይነት ባርኔጣ ምንም አይነት ኬፕ ማድረግ እንደማይገባን ነው። unless worn daily for religious ለሃይማኖታዊ ጉዳይ የማይለበስ ካልሆነ በስተቀር ማለት ነው። ስለዚህ your full face must be visible ሁሉ ገጻችን መታየት አለበት። ፀጉራችን ቅርጽ እያንዳንዷን ጆሮአችን ማለት ነው። and the hair covering must not cast your shadow on your face headphone እና the hair covering must not cast any shadow on your face ፀጉራችን የተሸፈነው ነገር ሃይማኖታዊ ቢሆን ምን ማድረግ የለበትም ፊታችን ማንዣበብ የለበትም ማለት ነው። headphones wireless hand free device or similar item not set in photo earphone ምናምን ለብሰን መነሳት የለብንም። do not wear eyeglass መነጽር መልበስ አይጠበቅብንም። if you normally wear a hearing device or similar articles they may be worn in your photo ለመስማት ችግር ላለብን ደግሞ አስፈላጊውን ነገር ማድረግ ይቻላል። እና ቪዛ ፎቶ ኤግዛምፕል ቱ ሲ ኤግዛምፕል ኦፍ አክሰፕተብል አንአክሰፕተብል ፎቶ እስኪ እናያቸው። እነዚህ አክሰፕተብል ፎቶ እንመልከት። 1 እስከ 3 ያሉ ተመልከቱ። ዴይሊ የሚለብሱት ነው። አራተኛው በተጨማሪ ለሪሊጂየስ ፐርፐስ የተለበሰ ነው። ይሄም አክሰፕተብል ተብሏል ማለት ነው። እናም በእንደዚህ አይነት መልኩ ባክግራውንዱ በጣም ነጭ የሆነ እንግዲህ ቅድም በተባልነው 69% በሚሆን መልኩ በእኛ ከቨር የተደረገ መሆን አለበት። እንግዲህ በእንደዚህ መልኩ ታይቷል ማለት ነው። ውድ ቻናላችን ቤተሰቦች ፎቶአችን በጣም ጥንቃቄ ማድረግ እንደሚገባን ነው ዳይቨርስ ዲቪው ፕሮግራም ኮንሰፕት። አክሰፕተብል ያልሆነው ፎቶ ደግሞ ምን አይነት ነው እንመልከት። እንግዲህ እንመልከት 1 እና 2 ታችና ላይ ያሉት እንመልከት። ጥርት ያለ ባክግራውንድ አላቸው። እዚህ ላይ እንመልከት። ኤክስ የተባለ አንዱ ደብዘዝ ያለ ነው ላይ ያለው ያንኛው ደግሞ የተቀናበረ ነው። ቅንብሩ በጣም አደብዝዞታል። ፊቱ ባይታን ወርክ ፎቶሾፕ ስንሰራ መጠንቀቅ እንዳለብን ነው። ከለሩ በጣም መጠንቀቅ አለብን። ኢን ከለር ቢለንም ከለሩ በጣም ጥንቃቄ ማድረግ ይገባናል። በጣም ብራይት የሆነ መሆን አለበት ነው። እንግዲህ አንድ ላይ ደግሞ ታች ያለው ደግሞ እንግዲህ ሻዶው አለ። የሰውየው ሻዶው ሸፍኖታል። ይህ ኤክስ ነው እያለን ነው። እንግዲህ ፎቶ ላይ ጥንቃቄ ማድረግ ይገባናል ማለት ነው። ውድ ቻናላችን ቤተሰቦች አሁን ደግሞ you must upload your digital image as part of your entry. Your digital image must be in JPG file format መሆን አለበት equal to or less than 240 ኪሎባይት in file size ሳይዙ 240 ኪሎባይት መሆን አለበት። in square aspect ratio ሄይቱና ቁመቱና ጎኑ እኩል መሆን አለበት። ቀደም እንዳየነው ደግሞ 600 በ600 ፒክሰል in dimension. Do you want to scan an existing photo? In addition to a digital image requirement, your existing photo must be ስካን ያለን እስከ 6 ወር በኋላ የተነሳነው ፎቶ ምን ማድረግ አለብን? 2 በ2 ኢንች መሆን አለበት። 51 በ51 ሚሊ ሜትር ስካን አት ሪዞሉሽን 300 ፒክሰል ላይ ስካን የተደረገ መሆን አለበት። እሺ ቴብል ቴኪንግ ፎቶ ኦፍ ዩር ቤቢ ኦር ቶድለር ኢንስትራክሽን የልጆቻችን ፎቶ ስናነሳ ደግሞ lay your baby on his or her neck back plain white sheet. This will ensure baby's head is supported and provide plain background for the photo. Make certain there are no shadow on your baby's face. ምንም አይነት በልጅየው ገጽታ ቀደም እንዳየነው ሻዶው መኖር ያለበትም ምንም አይነት ጥላሎት መኖር አለበት ማለት ነው። ቲፕ 2 ደግሞ
cover a car seat with plain white or white sheet and take picture of your child in the car seat በመኪና መቀመጫ ላይ ማንሳት እንችላለን። this will ensure your baby's head is supported ዋናው የህፃኑ ራስ በጣም ሳፖርት መደረግ አለበት እያለ ነው። እሺ frequently asked question about DV-2026 eligibility ይላል። በተደጋጋሚ የሚጠየቁ ጥያቄዎች ስለ ዲቪ ማለት ነው። ስለ መቼው ዲቪ 2026 ማለት ነው። አንደኛ what do the terms native and chargeability mean? ኔቲቭ እና ቻርጀብል ምን ማለት ነው እያለ ነው። አሁን ጠያቂዎች ጠይቃሉ። ዲቪ ፕሮግራሙ ቆንስላ ጽሕፈት ቤት ወይም ስቴት ኦፍ ዲፓርትመንት ደግሞ መልሱ የሰጠው ደግሞ ኔቲቭ ኦሪጂናል ሚን someone who born in particular country ኔቲቭ ማለት የሆነ ሰው ከሆነ ሀገር ተወለደ ማለት ነው። regardless of individual current country of residence or nationality አሁን ባለበት ምንም አይነት ተጽዕኖ ሳይፈጥር ማለት ነው። ኔቲቭ can also mean someone who is entitled to be charged to country rather than the one in which he or she was born under previous section of 2020 of the Immigration and the National Act ይላል። በአሜሪካው እንግዲህ ኢና የሚባል እንትን አለ። በሱ መሰረት ኔቲቭ ማለት ምንም እንኳን ኢትዮጵያ ውስጥ ቢወለድ በአሜሪካ ውስጥ የሚኖር ከሆነ ይህ ኔቲቭ ይባላል ማለት ነው። because there is a numerical limitation on immigrants who enter from a country of geographic region, each individual is charged to a country ይላል። your chargeability refers to እሺ አሁን ደግሞ chargeability ምንድነው ማለት ነው? chargeability refers to the country towards which limitation you count. your country of eligibility will normally be the same as your country of birth. however, you may choose your country of eligibility as the country of birth of your spouse or the country of birth of either of your parents if you were born in a country in which neither parent was born, in which your parents were not resident at the time of your birth. There are only 3 ways to select your country of chargeability ይላል። listing an incorrect country of eligibility or chargeability, one to which you cannot establish a valid claim may make you ineligible for DV-2026. አሁን እንግዲህ ቻርጀቢሊቲ እና ኔቲቭ እንግዲህ አሁን ይህን ጥያቄ የሚመለከተው ለማን ነው? ለምሳሌ ቅድም ናይጄሪያ ውስጥ ያለው ኢትዮጵያውያን ዘንድሮ አፕላይ ማድረግ አይችሉም። ግን ሁለት መንገድ አለ። አንዱ ፓርትነር ወይም አጋሮቻችን የትዳር ሊሆን ይችላል። የትዳር አጋራችን ኢትዮጵያ ውስጥ ከሆነ በኢትዮጵያ አማካኝነት አፕላይ ማድረግ ይቻላል። ወይም ወላጆቻችን ኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖሩ ከሆነ እነዚህ ናቸው። እነዚህ ቻርጀቢሊቲ እና ኔቲቭ የሚመለከተው ማለት ነው። ይህን ጥያቄ የሚመለከተው ነምበር 2 can I still apply if I was not born in a qualifying country? አሁን ያልነው ነው። there are 2 circumstances which you still might be eligible to apply. first, if your derivative spouse was born in a eligible country አሁን ያልነው ማለት ነው። ስፖዛችን ሌላ ኤሊጂብል በሆነ ሀገር ከተወለደ በዛ አፕላይ ማድረግ ይቻላል ባጭሩ ማለት ነው። ሶስተኛ why do natives of certain countries not qualify for the DV program ይላል። ለምንድን ነው አንዳንድ ዜጎች አፕላይ ማድረግ የማይችሉት እያለን ነው። DV are intended to provide immigration opportunity for person who are not from high admission countries እና ከፍተኛ የሆነ ስደት ቁጥር ባላቸው ሀገሮች አይመለከትም። USA law defines አለ የአሜሪካ ህግ ምን ይላል? high admission country as those from which a total 50,000 person in family sponsored in the employment based visa categories immigrated to the United States during the previous 5 years በአምስቱ 5 ዓመታት እንግዲህ ከፍተኛ ሆነ የስደት ቁጥር የሌላቸው ሀገሮችን በጣም ፎከስ የሚያደርገው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሃይ አድሚሽን ያላቸው ኔቲቭ will therefore be ineligible for the annual diversity visa program since DHS makes a calculation annually. DHS ማለት ዲፓርትመንት ኦፍ ሆምላንድ ኤንድ ሴኩሪቲ ነው ካልኩሌት የሚያደርገው። እንግዲህ አሁን ቅድም እንዳልነው ቻይና፣ ሜክሲኮ፣ ሂንድ፣ ናይጄሪያ ካልኩሌት አድርጎ የነሱ ዘንድሮ አፕላይ እንዳያደርጉ ተደርጓል ማለት ነው። the list of countries whose native are eligible or not eligible ናይጄሪያ ደግሞ እንትን ሊል ይችላል። በካልኩሌሽን መሰረት ናይጄሪያውያን አፕላይ ሊያደርጉ ይችላሉ። አራተኛ ጥያቄ how many DV-2026 visas will go to native of each region in the eligible country?
እናም የ2026 ቪዛ ለእያንዳንዱ ሪጅን እና ካውንትሪ ኤሊጂብል ሆን ካውንትሪ እንዴት ብሎ ነው የሚከፋፈለው እያሉ ነው። ዘ ዲፓርትመንት ኦፍ ሆምላንድ ሴኩሪቲ DHS ዲተርሚን ዘ ሪጂናል DV limits for each year according to formula specified in section 203 of Immigration and Nationality Act እና እንግዲህ ከዲኤችኤስ ጋር በመሆን ዴተርሚን ያደርገዋል ሊሚቱ ማለት ነው ለእያንዳንዱ ካንትሪ እና ሪጅን ለስድስቱ ሪጅን እና ለሀገራቱ ማለት ነው። The number of visas Department of State eventually will issue to natives of each country will depend on the regional limits established, how many entrants come from each country, and how many of selected entrants are found eligible for visa. No more than 7% of total visas available can go to natives of any country. No more than 7% of what? Total visa available can go to native of any one country. ስለዚህ ያንዳንዱ 7% ሼር ያገኛል ማለት ነው ያንዳንዱ ሀገር ካለው ቶታል ቪዛ ማለት ነው። ከዛ በላይ ግን ሊሄድ አይችልም። ከዛ በላይ ተቋዳሽ ሊሆን አይችልም ማለት ነው። አምስተኛ ጥያቄ what are requirement for education or work experience? ሪኳየርመንቱ ምንድነው? ቅድም ያየው ነው ሃይ ስኩል ፕራይመሪ ዲፕሎማ ያልናቸው ማለት ነው። some formal education of university courses ብለናል። እናም አሸናፊ ስንሆን እንግዲህ you must present documentary proof of education or work experience to consular office at the time of the visa interview ብለናል። እና አሸናፊ ስንሆን ወደ ቆንስላ ጽሕፈት ቤት ቆንስላ ቢሮ አሁን ያስገባናቸው ዶክመንተሪ ፕሩፍ ኦፍ ኤዱኬሽን የትምህርት ኤዱኬሽን ዶክመንት እና የስራ ልምድ ቅድም ያልናቸው 2 ዓመት ስልጠና ወስደን የሰራንበት የ2 ዓመት ለስራ ልምድ ያለን ዶክመንት አፕላይ እናደርጋለን። if you don't meet the requirement for education work experience you will be ineligible for EDB እና ሁለቱን ማሟላት ካልቻል ineligible disqualified ይሆናል ማለት። ስድስተኛ what occupation qualify for the DV program ላይ ምን አይነት ስራ ነው ኳሊፋይ የሚያደርገው ለዲቪ ፕሮግራም ይላል። እንግዲህ ዲፓርትመንት ኦፍ ላቦርስ ዶል ዳታቤዝ እንደሚያሳየው እንግዲህ into 5 job zone 5 ከፍሎታል 5 የስራ ዞኖች while the dole website list many occupation not all occupation qualified DV for DV program. To qualify for DV on the basis of your work experience you must have within the past 5 years 2 years of experience ባለፉት 5 ዓመታት የ5 ዓመት ስራ ልምድ እና በቮኬሽናል ፕሪፓሬሽን ስፔሲፊክ በኤስሲቪፒ ሬንጅ መሰረት የ2 ዓመት ስራ ልምድ ካለ ማለት ነው። በዛ መሰረት ነው እንግዲህ occupation qualify መሆን እንችላለን። if you don't meet the requirement for education work you will ineligible አሁን በተመሳሳይ ineligible እንሆናለን ማለት ነው። how can I find the qualifying DV occupation in the Department of Labor? አሁን ስራችን ኳሊፋይ ያደርገዋል ወይ አያደርገውም የሚለው follow the Department of Labor እንግዲህ ምን ያደርጋል እነዚህ ስቴፖች እንትን ይላል ማለት ነው አስቀምጧል። መጀመሪያ under find occupation select job family from the pull down ይላል። B browse by job family make sure selection click go C click on the link for your specific occupation and select the tab job zone to find designated job zone number and the specific vocational preparation rating range ይላል። as an example select aerospace engineer as a bottom of summary report for aerospace engineer under job zone section you will find designated job zone for SCVG range 7 to 8 using the example aerospace engineering is a qualifying occupation ማለት ነው። ስምንተኛ ጥያቄ እንግዲህ is there a minimum age to apply for DV for the electronic DV program ይላል። ዝቅተኛ ሆን ኤጅ አለ ወይ? there is no minimum age ባጭሩ በት አለ
requirement of high school education or a work experience for each principal applicant at the time of application will effectively disqualify most person who are under age of 18 ከ18 በታች እድሜ ምንም የእድሜ ገደብ የለም ብሏላ። ምንም እንኳን ቢሆን አለ የሃይ ስኩል ሪኳየርመንት ሃይ ስኩል ኤዱኬሽን እና ወርክ ኤክስፒሪየንስ አለ ከ18 ዓመት በታች ያለው እድሜያቸው ዲስኳሊፋይ ያደርገዋል። ምክንያቱም ሃይ ስኩል አኮምፕሊሽ አላደረጉም ወርክ ኤክስፒሪየንስ ላይኖራቸው ስለሚችል ማለት ነው። ዲስኳሊፋይ ያደርጋቸዋል። ዌን አይ ካን ሰብሚት ይላል። ቀኑ ግን ተቀምጦልናል እዚህ ያለ ከዌንስዴይ ኦክቶበር 20 ኦክቶበር 2 አፕ ቱ 24 ጀምሮ እስከ ኖቨምበር 5 ነው ያለው ጊዜ ገደቡ ማለት ነው። በእነዚህ ቀናት ውስጥ አፕላይ ማድረግ ይችላል። በተለይ በመጀመሪያዎቹ ቀናት ሊሆን ይገባል። I am in the United States. Can I enter DV program ይላል። Yes, an entrant may apply while in the United States or another country ይላል። Can I only enter once during the registration period? Yes. አንዴ ብቻ ነው ማስገባት እንጂ ሁለቴ ከሞከር ሶፊስቲኬትድ ቴክኖሎጂ ይነቃብናል፣ ዲስኳሊፋይ ያደርገናል። 12ኛ may my spouse and I each submit a separate entry? Yes ይላል። 13ኛ which family members must I include in my DV? spouse አንደኛ spouse ነው። if you are legally married spouse ማለት ባል ወይ ሚስት ማለት ነው። if you are illegally married you must list your spouse regardless whether they live with you or intend to migrate to the United States. ሚስቶቻችን አንደኛው። ሁለተኛ children you must list all your living children who are unmarried and under 21 years of age. ከአንድ በታች እድሜያቸው ለሆኑ ያልተዳሩ ልጆቻችን ማለት ነው። 14ኛ must I submit my own entry or can someone else do it for me? We encourage you to prepare and submit your own entry, but you may have someone submit the entry for you, regardless of whether you submit or your own entry or an attorney, friend or relative, or someone else submits on your behalf. Only one entry may be submitted in your name. እና ማንም ሊሞላልን ይችላል። በእርግጥ ግን በራሳችን እንድንሞላ ነው ኢንካሬጅ የሚያደርጉት። ማንም የሚሞላልን ከሆነ ሌላ ሰው የሚሞላልን ከሆነ ቤተሰብ፣ ጓደኛ እና የመሳሰሉ ኤጀንት ሊሞሉን ከሆነ ደግሞ አስፈላጊ ነገር መንገር ይገባናል። 15ኛ I am already registered for an immigrant visa in another category. Can I still apply for the program? Yes ይላል። Can I download and save DV entry form into word processing program and finish it later? No. ቀጥታ መሙላት የምንችለው በኋላ ቀጥታ ኦንላይን ላይ ነው። ሴቭ አድርገን አንዴ በኋላ እጨርሰዋለሁ ማለት አይቻልም ማለት ነው። Can I save inform online finish later? No ይላል። አሁንም I don't have scanner. Can I send photograph to someone else to scan them, save them and email them back to me so I can use them in my entry? ስካነር የለኝምና ስካነር አለው ሰው ሰጥቼው ስካን አድርጎ ቢልክልኝ ይላሉ። ትክክል ይቻላል እያሉ ነው። ሪኳየርመንት እስካሟላ ድረስ ማንም ስካን አድርጎ ሊልክልኝ ይችላል። 19 if the electron DV system rejects my entry, can I resubmit my entry? Yes. ሪጀክት ካረገው ሁለት ጊዜ ዳግማ ሳብሚት አደርጋለሁ ወይ ያለ ነው። ይቻላል። አንዴ ሳብሚት አድርገን ካልተቀበለው ኤሌክትሮን ዲቪ ፕሮግራም ሲስተሙ ካልተቀበለው እንደ አዲስ ሳብሚት ማድረግ ይቻላል። ኢኒሻል ኢንትሪ ሪጀክት ከተደረገ ማለት ነው። እንግዲህ አስፋር አስ አንድ በጣም መጠንቀቅ ያለብን ስንሞላ ማለት ነው ኮንፊርሜሽን ኖቲስ ወይም ኮንፊርሜሽን ነምበር ካልደረሰን አሁን ተደጋጋሚ አፕላይ ሳብሚት ማድረግ ይገባናል። ዋናው ሳብሚት አድርገናል የሚባለው ኮንፊርሜሽን እስኪደርሰን ድረስ ነው ማለት ነው። ከደረሰን ግን ኮንፊርሜሽን ኖቲስ ከደረሰን ግን how soon after I submit my entry will receive the electronic confirmation notice?
You should receive the confirmation notice immediately, including confirmation number that you must record and keep. However, unpredictable nature of internet can result in delays. And you can hit a submit button as many times as it is necessary until complete application is sent and you receive the confirmation notice ይላል። ኖቲስ ካልደረሰን ድረስ በተደጋጋሚ ሰሚት የሚለውን ሊንክ በተን መንካት ይገባናል እስኪደርሰን ነጥቡ ኮንፈርሜሽን ነምበሩ ማለት ነው። however you once you receive confirmation notice don't resubmit ይላል። and DV program selection ይላል። how do I know if I am selected ይላል። you must use your confirmation number to access interest status check ከደረሰኝ ወይም ቼክ እንዴት አድርጌ ያደርጋለሁ ያለን ነው። ዲቪ ፕሮግራም .state.gov ሜይ 3 ላይ ይለቀቃል። የዛኔ ቼክ ማድረግ ነው ማለት ነው። how will I know if I am not selected ይላል። how will I know if I am not selected will be notified ከተመረጥኩኝ ካልተመረጥኩኝ እንዴት ብዬ ነው የማውቀው? will be notified ይላል። the department will not notify you directly if your entry is not selected ሴሌክቱን አትሁን ማንም ኖቲፋይ ማድረግ የለም። you must use the internet status check ዛሬ ቅድም ባየነው dv-2026.state.gov ዛ ላይ ቼክ ማድረግ ነው። what if I lose my confirmation number confirmation number ባጣም ምን ሆናለሁ እያለ ነው። etool is now available ይቻላል እንደ አዲስ ማግኘት እንደሚቻል ነው። yet internet status check ላይ etool is now available on status check on the electron DV website that will allow you to retrieve your confirmation number via the email address which you registered by entering certain personal information to confirm your identity በኢሜል ባስገባነው ኢሜል ዳግማይ ማግኘት እንችላለን። ይሄ ነው ኢሜል ማስገባት በጣም ጠቃሚ እንደሆነ የተናገርነው ማለት ነው። ዋርኒንግ ማስጠንቀቂያ you may receive email from websites that try to trick you into sending money or providing your personal information. You may be asked to pay for forms and informing about immigration procedure, all of which are available free on the Department of State website travel.state.gov or through US Embassy or Consulate website. Additionally, organization or website may try to steal your money by charging fee for DV related service. ስለዚህ ምንም አይነት ፊ ስለሌለ ለማንም አጭበርባሪዎች መጠንቀቅ እንደሚገባን ነው የሚያመለክቱት ማለት ነው። ስለዚህ ፐርሰናል ኢንፎርሜሽን ደግሞ ለማንም መላክ አይጠበቅብንም ማለት ነው። deceptive emails may come from people pretending to be affiliated with the Kentucky Consular Center or Department of State ይላል። አታላዮች በቃ እሱን ተመሳስለው የአሜሪካ ስቴት ኦፍ ዲፓርትመንት ተመሳስለው የሚመጡ ሰዎች ሊኖሩ ይችላል። እነሱ መጠንቀቅ ይገባል እያለን ነው። how many individuals will be selected for DV-2026 ይላል። ስንት ሰዎች ነው ሴሌክት የሚሆኑ እያለን ነው። by law up to 55 diversity visa are available each fiscal year. The estimated number of diversity visa available for DV-2026 will be announced in the visa bulletin at the start of the DV-2026 fiscal year. እስከ 55,000 በየአመቱ ማለት ነው ሴሌክት ይሆናሉ።
30ኛ ደግሞ if DV select dies what happened to the case ይላል። አሁን ዲቪ አሸናፊ የሆነ ሰው ቢሞት ምን ይሆናል? ለምሳሌ ዲቪ ሰሌክት ከመደረጉ በፊት ከ5 ቀናት ከ3 ቀን በፊት ይህ ሰው አርፎ ሊሆን ይችላል። ይህ አሸናፊ if a DV select dies at any point before she or travel to the United States or adjusted status, the DV case automatically closed. Any derivative spouse or children of the deceased selectee will no longer be entitled to apply for DV visa. Any visa issued to them will be revoked. በቃ አውቶማቲካሊ ኬዙ ይዘጋል ነው ያለው። ኬዙ ይዘጋል። በቃ ሚስት ልጅ ምንም አይነት ጥያቄ ያስነሳል ማለት ነው። ይሄን ማወቅ ይገባናል። እንግዲህ how much does it cost to enter the DV visa program? There is no fee charged to submit an electronic entry. However, if you are selected and apply for diversity visa, you must pay all required visa application fee. At the time of visa application, the interview is directly to the consular cashier at the US embassy or consulate. አሸናፊ ከሆን ከተመረጥን ግን ምን ማድረግ ይገባናል ይላል። ኦር ሪኳርድ ቪዛ የቪዛ አፕሊኬሽን የቪዛ ማመልከቻ መክፈል ይጠበቅብናል። ለማን? ለቆንስላው ጽሕፈት ቤት ማለት ነው። ያለንበት ሀገር ያሉ ኤምባሲዎች ማለት ነው። እና ምን ለ12ኛ how and where do I pay DV in the immigrant visa fees if I am selected? If you are randomly selected entrant, you will receive instruction for the DV application process through interest status check at dvprogram.state.gov. You will pay all fees in person only at the US embassy. እና ኤምባሲ ላይ ነው የሚከፍለው ማለት ነው። If I apply for a DV but don't qualify to receive one, can I get a refund of the visa fees I paid? እና ለዲቪ አፕላይ አድርጓላል but do not qualify to receive one, can I get a refund of the visa fees I paid? No, visa application fee cannot be refunded. You must meet all qualification for visas as detailed in the instructions. If a consular officer determines you do not meet requirement for visa, እና የቆንስላው ጽሕፈት ቤት ኦፊሰሩ ለቪዛው ሪኳየርመንት የማናሟላ የማንመጥን ሆኖ ከተገኘ you are otherwise ineligible for DV under US law, the officer cannot issue a visa and you will forfeit all fees paid. በጣም ልዩ ልዩ የሆኑ ጥያቄዎች እንግዲህ አሉ። እዚህ ደግሞ 37ኛ ላይ ምን ይላል? if I receive a visa through the DV program, will the USA government pay for my airfare to the United States, help me funding housing, find housing and employment, and provide health care or any subsidy until I am fully settled? እና አሸናፊው ወደ አሜሪካ እስከመጣ ስራ፣ ቤት እና የጤና ጉዳይ እኔ እስከመረጋጋ ድረስ ሁሉ ነገር ያሟላልኛል ወይ ነው የሚለው። ኖ በቃ ኖ USA government will not provide any of the service to you if you receive a visa through the DV program. If you are selected to apply for DV before being issued a visa, you must demonstrate that you will not become public charge in the United. እና የአሜሪካ መንግስት ምንም አይነት እንትን አይልም ማለት ነው። ይሄን ሁሉ ያሟላልኝ። ውድ የቻናላችን ቤተሰቦች ይህንን ይመስላል እንግዲህ ለዛሬው ነበረን። ቀጣይ ደግሞ እንግዲህ ኤሊጂብል የሆኑ ሀገሮች በእያንዳንዱ በ6 ሪጅን እናያለን። ዛሬው ባይ ባይ።